tayo, high school. Tatak ko yan ang taklas. Sige ako. Hindi! Ano? Ate, magpabayag. Hindi na yun. Ay, di tan. Kaya nyo yan. Wow, di pag ako nakukuha, di doble pa. Sige, kaya nyo. Ay, hindi. Isa lang pala yung mananalo dito, hindi ate. Isa lang. Oh, ganyan nyo. Isa lang. 100. Ay, hindi. Dagam mo. Okay, mabilisan. Pahawak ng tainga. Tainga. Ulo. Balikat. Tuhod. Tuhod. Paa. Ulo. Balikat. Tuhod. Paa. Mata. Ilong. Bakit straight? Straight body kasi ah. Bakit? Ang itik. Mga plasilan, Ed. Wala pa kalitin tampon. Ulit. Ulo. Wait lang kasi. Oh, wala limang kukul ko. Happy New Year kayo, walang mag-ano. Ulo. Balikat. Tuhod. Paa. Paa. Balikat. Ulo. Balikat. Tuhod. Baga ako yung mali. Mama, Tuhod. Paa. Balikat. Ulo. Baso. Nakabawi. Congratulations! Ito mo pa rin kung tato. Ay, points ka ba? Sayo ka. Bakit mo natanggal ka lang? Ito mo rin kung tato. Beste! Regalo-regalo mo tayo bago. Galing ako, Jeffrey! Ayan na. Ito na. Last time, last time. Patalikod. Patalikod, di na ulumot ka lang. Ito na, ito na. Ano yung palyaso? Galingan nyo ah. Yung isa, mananalo ng 100. Pabilisan ko din yung baso ah. Okay. Balikat. Oh, oh. Paa. Paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Baso. Ay, nanalo si Kia. Okay, mamaya ko na may prize mo. Tabla-tabla na, tabla-tabla. Kabala, gawin mo, kabala. Yan, kabala, gawin mo. 100, yan mo yan. Yan, Butay, Mika, Palong. Dali, adan. Galing, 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 galing. Guys, ito ka, Diyos. Hoy, ilan sa Princess Jacqueline? Yan, Palong. Oh, kanyang tatay. Bunay dan si Jared. Galaman. Tapos kami din ni nanay. Jared, Palong. Gaman sa laba, gaman tingala. Mama, blue, balbali yan, galaman. Dapat may sound. Bunay. O, si Bunay latan si Bunay. Sali ka kay. Dali. Di 100 ang prize. Bravo, kaya. Pabilisan ko niya, kaso. Bawal ang uwi ah. Ako gabay si guys. Di mo takal, di mo takal. Balikan. Ito ka lang dyan. O, si Bunay, may kalaban to eh. Sige. Ano ka dyan si guys? Bimbo ka. Sige na to, tira kami. Bimbo mo naman si guys. Okay, bimbo ka. Napang kayo na lang ganda. Ano nga rin? Kyle. Catch the water. Catch the wave. O, bakit? Gabay mo ka. Kalabang may kain. Ilabas. Tingnan na! Sige na naman ko, Ike. Kyle, lagi. Gawagya. Hindi, paano maano? Ay, dapat malulang. Doon ka ate. Hindi ka na kanya. Dito, dito kalabang ko. O, tinawag pa nga doon. Natalo ko ka. Ito ka. Yung tama mo, tago ka, tago. Hindi ka. Wow. Paano yung laro? Catch the wave. Nilaro namin. Catch the wave. Dito ka. Yan lang. Uy, ang kang ready. Straight body. Straight body. Ayun yung baso. Oh.
Saan si Isabel? Saan si Isabel ah? Oo. Kukunin na tsaka bibilan. Hindi, mahirap yun. Oh, ito na. Mahal na, dumadaya. Sige lang, sige lang. Ulo. Paa. Ate, wait lang ate nga lang. Oh, dapat nakataas ka. Walang mami, wala. Nakataas. Ulo. Mahirap naman yun. Paa. Oh, ganyan. Balikat. Raisa at si Kyle. Tuhod. Tingnan natin ba lang? Balikat. Tuhod. Ay. Tuhod. Bilbil. Tuhod. Ulo. Paa. Ate, parang wala ka dyan. Oy, ang Ulo. Oy, taas mo po. Balikat. Tuhod. Paa. Oh, no, no. Balikat. Ulo. Bato. Balikat. Double A. Bakit? Bakit rin na? Bakit? Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ah, pipikit ha. Pipikit. Oh. Oh, ayan, oh. Nako. Tabla-tabla. Ulo. May, may watch kayo, ala, may mandidilag so matato. Tabla-tabla na. Ulo. Balikat. Basta pikit. Hoy, pikit ka. Kumikit ka. Game. Balikat. Tuhod. Paa. Ulo. Balikat. Paa. Paa. Tuhod. Balikat. Ulo. Ulo. Balikat. Ulo. Balikat. Tuhod. Baso! Ganun talaga. Pareho kayong malayo. Ay, sakit, ang sakit. Better luck next time. Get na.